Sa na yabaki 100 na koronivuli curu e bure vakairogorogo ni cauravou, na Ratu Penaia Kadavulevu School mai Lodoni, ena yasana o Tailevu. Na koronivuli oqo e a tauyavu ena 1924, ena nodra vakasama na veiliutaki ena gauna oya me yacana na Provincial School Eastern. Qaravi ira na noda gone iTaukei ena yasana o Tailevu, na yasana o Lomaiviti kei na yasana o Ra, kei ira mai na veiyanuyanu. Ena itekivu ni yabaki drau sa oti, eratou a duri tale ga kina eso na koronivuli ena veiyasai Viti ena inaki vata oqo. Na koronivuli ni yasana me ra qaravi kina na kena gone, na Provincial School Northern, mai Lovonivonu e Taveuni, me baleta na yasana o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Na Provincial School Western, mai Namaka, ena vanua sa dabe tiko kina nikua na iroro ni waqavuka, Nadi Airport. Na Provincial School Southern, mai Sawani, me baleta na yasana o Naitasiri, na yasana o Namosi kei Serua. Ka ratou a tauyavu kina na veikoronivuli oqo me rawa ni ra vakavulici kina na noda gone ena dua na ivakarau e vakatavulici kina na teitei, na itovo vakavanua, kei na cakacaka ni liga, na meke, na sere, kei na ivakarau tale eso, na cakacaka ni liga. Oqo me rawa kina na bula ena iyaubula e tu vei keda na iTaukei, me vakayacori na vuli me baleti keda sara ga na iTaukei. E vakatokayaca na koronivuli oqo vei Ratu Penaia Kadavulevu Cakobau, a Vunivalu mai Bau, ka taura tale tu ga na itutu vakarokotu i Tailevu. O Ratu Kadavulevu e bau dua vei ira na noda gone turaga bale e vuli vinaka ena gauna oya, ka vuli mai Niusiladi. Ni lesu mai, e a mai veiqaravi ena veitabana vakamatanitu ena noda vanua, ka qarava tale ga na itutu vakarokotui ena yasana o Tailevu. Na koro makawa ko Lodoni, ni sa dabe yani na koronivuli, sa qai toki mai ki na ucu ni kawakawa mai Waivou, ena bati ni gaunisala ki Sawakasa. Na kacabote ni karua ni valu levu ni vuravura era sogo kina eso na koronivuli ena noda vanua, ka ra cokoti vata kina eso tale. Na vakacibi valu e cakava na matanitu o Japani ena gauna oya, e a gasaukurataka kina na yanuyanu o Hawaii kei na kena ikelekele ni waqa mai Pearl Harbor, ka sa tekivu tale ga na nona ravuravu mai ena ceva ni Pasifika. Sa yaco mai Papua New Guinea, ka yaco tale ga mai ki na yatu Solomoni. Sa kaya na matanitu kei na mataivalu ni Japani ni ra na mai siga ni sucu e Viti ena 1943. E a suruta na vusi na yalayala oya, baleta ni sa viriba toka na matanitu e Viti, ka ra sa biu vanua na noda mataivalu me ra laki tavaki ira na meca ni ra se bera ni cabeti keda mai. Era sa tiko ena noda vanua ena gauna oya na mataivalu e macawa, mataivalu e wai kei na mataivalu e vanua ni veimatanitu lelevu eso, na matanitu o Mereke, Niusiladi, Ositerelia kei Bolatagane. Era sa tiko taucoko e Viti. Sa mani toki mai Nasinu na vuli ni tu me sa toso yani ki na Nukuloa ena yasana o Ra. A sa vakatokayaca kina me yacana na Queen Victoria School, a dau yacana tu ga e liu na vuli ni turaga ena gauna e a tekivu kina mai Wainunu. Ena 1942, sa qai toki mai ki Lodoni na koronivuli oqo, na Queen Victoria School, ka ra mai toka kina ena 1948 me yacova na 1952, era sa qai toso kina ki Matavatucou. Ena nodra toki na gonevuli mai Matavatucou, era sa kauta vata yani kina ki Nukuvuto na yaca ni bure na Rewa, na Bau, Verata kei na Tovata. Oqori na yaca ni bure mai Ratu Kadavulevu. Ia sa vakayagataki tiko nikua na kena isosomi, sa vakayacani vou kina na veibure mai Delainakaikai, me Bure Maafu, na Bure Cakau, na Bure Degei kei na Bure Sukuna. E sega ni ko vuli ni turaga duadua ga e a toki ki Lodoni. Era toki tale ga yani kina na gonevuli ni Provincial School Southern mai Sawani. Sa qai veisau na yaca ni koronivuli mai Sawani me yacana e liu Adi Beti, qo na yaca ni dua na waqa dau veisokoyaki voli ena Rewa River. Sa qai vukici e muri me yacana na Adi Cakobau School, me vaka sa kilai tu kina nikua. O Adi Litia Cakobau e makubui Ratu Epenisa Seru Cakobau, ka itubutubu nei Ratu Sir Edward Tuivanuavou Tugi Cakobau, na itaukei Naisogolaca sa bale. Ena ika10 ni Okotova, 1948, era sa qai vakacurumi kina na isevu ni goneyalewa ki na koronivuli oqo na Adi Cakobau. Era goneyalewa iTaukei taucoko. Sa kena ibalebale ni ra sa tiko mai Ratu Kadavulevu na koronivuli e tolu, Provincial School Eastern, Queen Victoria School, vata kei na Provincial School Southern. Sa qai toki tale ga mai na koronivuli mai na yasayasa vaka-Ra ka qarava na yasana o Ba kei Yasawa, na Provincial School Western. Era tiko tale ga kina na gone ni Nadroga. Era sa qai toki mai ka toka mai namaka na koronivuli oqo. Ia ni sa vagalalataki, era sa toki e dua na kena iwase ki Sawani, ka ra sa toki sara mai ki Ratu Kadavulevu e dua tale na kena iwase. Sa lala mai o Namaka. Na veivalenivuli kei na bure, era veivalekau, ka ra mai tawana na gonevuli ena veikoronivuli oqo, na nodra bure Kauvaro, qai Buturara, Kauvaro tale ga, na iLatu kei na iSa, ia na iSorisoriti kei na Delavuvu e Gasau. E so tale na vale era a tara ena mua ni rara ki cake mai Ratu Kadavulevu, ka vakatokayaca vua na qasenivuli liu ena gauna ya o Lacombe, o Warner, o Hickling, vata kei Morgan. E so na gonevuli mai na veikoronivuli era a toki mai Lodoni, era sa mani tinia koso na nodra vuli. Dredre tu na veitosoyaki ka dredre na sala ni lavo, ka ra sa toki yani ki na so tale na koronivuli, e so era sa lesu ga ki vale ena lewa ni tani. O ira na gone ni Nadroga, era toki mai ki Ratu Kadavulevu e dua na kena iwase, e dua na kena iwase era toki ki Sawani, ka ra sa lesu ki vale na kena vo. Ia na revurevu ni valu levu ni vuravura e yavalata sara e vuqa na cakacaka kei na veiqaravi ni matanitu. Ni sa viribai na noda vanua i Viti, era sa veitosoyaki tale ga na veitabana ni veitaqomaki, ka sa qai duri kina na mataivalu ni Viti. E ratou a liu na ilawalawa batikadi, Fiji Commandos, sa qai tauyavu na imatai na Fiji First Battalion Fiji Infantry Regiment, na imatai, na ikarua, na ikatolu kei na ikava ni mataivalu. Ia, era tiko tale ga e dua na ilawalawa ka ra dau taurivaka na dakai ni vanua, na artillery, kei na mataivalu cakacaka, na Labour Corps. E so vei ira na gonevuli mai Ratu Kadavulevu era sa curu ki na mataivalu ni Viti ena gauna ya, baleta ni ra bau kila toka na veisau vakavalagi. Na kena vo era lako ga mai na koro, e viavia matai lelevu toka na vosa vakavalagi, ka ra sa mani taurivaki kina e so na gonevuli. Na ikatolu ni mataivalu e rawase vakavanua, na Agilosi Kabani se na A Company, era lewena na gone ni Tailevu, ka ra vakeba mai Korovou kei Burerua. Na Camari Kabani se C Company era lewena na gone ni Lomaiviti, ka ra vakeba mai Lodoni ena qele nei Mr McCaig, ka se toka ga nikua e wasei rau toka na gaunisala ni motoka. O koya ka dau cici ki matasawa e dua na basoga ni gaunisala me siro sobu yani ki na ikelekele ni Jubilee vata kei na Ovalau, ka rau dau vakalele mai ena baravi qo, e se bera kina ni tauyavu o Natovi. Qo tale ga na baravi era dau vuli vana kina na lewe ni C Company, matasawa vinaka, ra dau vuli vana toka kina ni bera na nodra ilakolako yani ki na Yatu Solomoni ena 1944. Na tiko vakarau ni mataivalu ena baravi ni Vualiku kei Tailevu qo, vakauasivi na imatai kei na Agilosi Kabani, e vakavuna na tauyavu ni vuli yalomatua na vuli valu mai Ratu Kadavulevu, na military cadet. E so na gasau ni dakai bula era a mani sega ni kau tani se samaki ena gauna era sa lako kina na sotia. Era sa mani qeqera tu ga ena matasawa oya. E dua na gauna qai yaco kina na vakacalaka. Era vakatatalo toka i kea e so na gone ni Lodoni. Era kunea sara na gasau. Era qai kauta ra lai tukitukilaka toka ena dua na tolo ni kau, qai kacabote. Eratou mavoa vakaca sara e vica na gone, e lewe lima eratou a mani mate kina vakadua. Eratou sa bulu toka ena dua na ruku ni vunimaqo ena baba ka toka ena bati ni gaunisala mai Saiyaro. Au a taroga e dua na turaga vuli oti, rairai o koya beka na turaga qase duadua ka se bula tiko edaidai. O Eroni Qiolevu na yacana, na turaga ni Kaba mai Tailevu. Sa yabaki 88, ka vuli mai Ratu Kadavulevu mai na 1949 ki na 1953. Kaya o Qiolevu ni yaco ga ena kalasi ono na vuli ena gauna oya. A se sega kina na veitarogi ni vakatagedegede ni vuli e cake, koya sa yaco tu nikua. O ira ka yaco ga na kalasi ono. E muri eda sa qai kila ni sa veitarogitaki tale ga na intermediate kei na secondary entrance, me yaco sara ki na ivakatagedegede e cake. Ena gauna oya na junior kei na senior Cambridge, ka laki dabeci tale ga kina na curu ki na university, na university entrance. Kaya o Qiolevu ni vaka oya na ivakatagedegede ni vuli ni yaco toka ga na kalasi ono, au tarogi koya, sa oti na vuli ni sa qai lako i vei? Qai tukuna o koya ni sa oti sara ga na vuli ya, era sa lai vaqara cakacaka. So era laki vuli qasenivuli, so era toso ki na cakacaka tale eso. Cakacaka e vale ni volavola. Ia o Eroni Qiolevu e a biuti Ratu Kadavulevu ka mani tauri ena dua na kabani ni soko ki vanua tani. E a cakacaka voli kina me yacova ni sa qai rawata e dua na nona itikotiko ka laki tiko sara mai Norway, e dua na matanitu e volekati Ukraine ena vualiku ni noda vuravura. Au na qai vakuria tale yani.